Komiði sæl. Ég ætla að sýna hvernig við setjum inn nýjustu útgáfu á Talk 2012. Við byrjum á að setja USB-lykilinn í vélina, eins og þið sjáið hér á myndinni. Og þá byrja Windows að keyra inn rekil eða driver fyrir lykilinn. Og þá birtist svona valmynd hér á meðan. Þegar það er búið, þá opnast þessi valmynd og við skulum velja hérna að opna þessa möppu. Hér veljum við Talk Install með því að hægri smella á skrána og veljum að keyra sem stjórnandi eða administrator. Þá opnast Talk uppsetningavalmynd. Ef Talk hefur ekki verið sett upp áður á vélina, þá þarf að velja uppsetningu á Pervasive og þá koma leiðbeiningar þar um. Ef uppfæra á eingöngu Talk, er nóg að velja uppsetningu á Talk. Þegar uppsetningin fer af stað, birtist fljótlega valmynd samþykki og uppfærslu. Gott er að lesa yfir þann texta hér. Velja síðan samþykkt og áfram. Nú fer uppfærsluforritið í gang og athuga hvort Talk sé til staðar á vélinni. Ef Talk er þegar uppsett á vélinni, þá uppfærast leyfiskoðarnir sjálfkrafa og þarf því ekki að slá þá inn. Annars kemur upp skráningagluggi fyrir leyfiskoðara sem slá þarf inn í. Ef verið er að setja upp Talk í fyrsta skipti, þá stingur kerfið upp á staðsetningu og sé Talk bók. Annars finnur hún staðsetninguna sjálfkrafa, en hægt er að velja aðra staðsetningu hér. Síðan er valið áfram. Hérna birtist skráningagluggi fyrir leyfiskóða. Hjá nýjum notanda skal skrá inn Talk númer hér og eiganda þess og síðan slær maður inn leyfiskoðana hér. Síðan skal velja ljúka. Talk bókhaldskerfi hefur nú verið uppfært og birtist þá nýr flýtivísir hér á skjáborðið og hægt er að byrja að vinna í kerfinu. Ég vil benda ykkur á að USB-lykillinn er ekki læstur og er því hægt að nota hann til afritunartöku og þess háttar. Takk fyrir og gangi ykkur vel.